Chwng phai sokphaijak hugo, hukni story cover khaina bagwi. Hugo tabuk watwi kwrwini bagwi hugo mai kai manlai wng tongkha Tiprasa rok. Chwng abono phaite phaite chwng ayang Esrai, Chachu, Gojo laiwi phaite phaite Waktuku phainani phailaimani. Hacham aswk kai kuchuk, aswk ma ongkhorkha oma. Yang ba nok da tongkho, para da tongkho hinwi uanamang uanamang phaite phaite yagulo para man phaikha, nok rok nuhurjak iko. Oma lama no ongkhor bo kiri sukha, aswk hacham kuchuk. Omo tamo hwnnai, yango ba para do tongno, to tongno, borok do tongno, side rok bui dogan rogo swngmani, para rok to tongno hinwi phailaimani. Yagulo para malaikha. Iko nok nuhurjago. Thang nailaigana. Ei hasuk thalik buphang ma. Para. Para o poila no chwng musuk man phaikha. Musuk bai se jatra. Pathai oro no. Oh, nobar sip sip aram nangkha. Ai, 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 ai. Camera. Tripod tilaijak. Thani swngwi di nini borok no. Boro. Yagulo phai sokphaikha chwng Waktuku kami o. Naidi phai kha srangkha current tar tongo. Mane current sokphaikha para o. Nok lekhai mano ek, dui, tin, char, ei, bongol bai ya. Chwng je kok sai phaimani a nok malaikha pamano phoi komo. Hapnai. Tho. Tho, tripod twi. Hey, tripod twi. Nobar khe mar khe sibai si fan nangya o para o. Nwng para mung sala? Ha? Khnaya? Mung kwrwi? Mung kwrwi para ang sata. Pupuri nwng? Poriya? Nini bai biko? Khari thango? Tangwi. Pori? Ha? School o pori? Bo jaga? Ke, tini khe school thaliya? Josto bondo ka. Josto bondo? Bo class o pori sa? Ha? Bo class o pori? Six o. Nini bung khe? Baithang. Baithang? Nini khe? Ojit. Ojit? Nini bung da Ojit? Tang bung bo khapya se nini. Ha? Ko. Norok para to tongthokjak? Hostel o tong norok? Norok simi da laisu? Ha? Hostel tongo. Dugan rok kwrwi hano? Nang para dugan rok kwrwi nala? Hachalo? Bwsal? Tor khe tamo wngna muchung sa? Chakri de khaina muchung? Tam chakri? Ha? Tam chakri? Police chakri. Police? Nwng khe? Nwng khe? Nwng khe? Police no? Hai. Joy Hind hindi. Joy Hind. Ei, kata amo khe bwrwi rok alka khe achukjak. Amo khe chwla rok alka. Yang phadi, yang phadi, gara phadi. Gara phadi. O Waktuku kami. Waktuku dong mano para mo. Ha? Waktuku kami. Lama naidi. Hachwk bising tei aswk khe lama jwngjal. Twi kwrwi current simi phaijak. O amchaini cherai rok porina hwnkha hwnkhe hachalwi ma thango. Ee khar thangbai gana nugwi. Jai hok, kamini lukurok bai kok sana chai tongnai. Norok ani vlog o tongdi. Abono karwi nongno tei kaisa sana muchungmani, omoni pura episode. Norok Maybe Bharat je news channel tongo. Aro mannai, hwnkhe tai Chini Koktwma Express ni bisingtwi bo norok o kamini episode tei o kamini lukurok tamo khai amorokno phunukna chai tongnai. Norok Koktwma Express no habwi subscribe khaidi tei naidi. Tabuk eko nogo hapkana. Tei kaisa nok oro okra chakra tongo. Hai tong kharsa. Kwbangma tongmani. Tabuk aswk kwrwi kha gwja. Tamni bagwi wngkha tamsong para borok kwrwi kha? Iko twi rok kwrwi, lama rok chaya, hwnkhe chwrai rok bwsarok pornani school rok chaya. Aboni bagwi no bui kharwi tongkha. Tam tamo somosya tong nini para o? Chini oro hwnkhe twi, lama, current. Watwi rok hai khe bo kisa nobar kisa hwnwi baino current bo tai haya wng thango phataro. Hwnkhe twi bo kwrwi chini yang gari. Hadi. Lama rok phunukmani. Madam. Agi phani madam phai, phai ya tu. Tabuk bo Tiprasa rok amo hai khe tongmani chwng belai uanama sijak. Chwng phaite phaite norok nugwi mankha na, aswk lama, mane aswk ongkhorwi ma phaio. Lama no ongkhor phuru chwng uansugwi maya yango kami tongano hinwi, Tiprasa rok tongano hinwi. Phiya ba phai nuk phaimani oro aat poribar nukhung Tiprasa rok tongo. Borok salbrum brumno bolongni mwkhwtwng thakitwng kholwi hatio phalkangwi se bongni nogo ajimung phaio. Abo khe huk khaio, taklai bisi norok jotono sai mano watwi kwrwini bagwi hukni maibo, hukni mwkhwtwng thakitwng bo chaya. Phiya ba Tiprasa rok tabuk bo hai khe, mane tamo hwnani, telecom jorao tabuk bo Tiprasa rok hai khe tongo. Chwng phai sok paimani yagulo, chini phone network rok kwrwi, oro mungsa network maya. Phiya ba Tiprasa rok tabuk bo network kwrwi khaiwi omo hai khe tong tonglaio. Norok nugwi manna bai phari yang phari. Phari khe abo, ek, dui, tin, char, panch. Omo wngkha chini dophani thinang, chini Tiprasarokni bobisot. Borokno dophani sengkrak wngnai, borokno dophani thinang wngnai, dophani bisma. Phiya ba borok o kamio tongwi, o kamini simi rwngnok belai chalo. Kamio nwngjaknai twi kwrwi, lama kwrwi, pherang phaikhe haibo amo tamo hwnani, aguli gana gini tongnai Tiprasa kamirogo se chwng pherang watwi nobar phaikha hwnkhe katwng thango. Omo hai thaibo pherang tongwi bo bwswk jora tino. Nini bung tamo? Bishal. Bishal Debbarma. Nwng podo pori? Bo class o? Six o. Bo school o? Hostel tong. Hostel o tong. Mane o amchaini lukurok, o kamini lukurok tumungno rwng swrwngna thangkha hwnkhe o kamio tongwi wngya, hostel o ma thango. Tamoni bagwi hwnkhe o amchaini simi, o kamini simi rwngnok belai chalo. Hostel bo hostel o no? Boro Maidan. Boro Maidan. Sorkari hostel na private hostel? Free. Free. Acha. Bo government ni free hostel o pori tongo. Phiya ba, swngmung khe omono, Tiprasa kami amchai tabuk bo aswk haswk bisingo tongo. Borok tamoni bagwi oro ma tongkha hwnkhe oroni amchaini lukurok bai kok sawi saimano je borok ajinani bagwi bolongni mwkhwtwng thakitwng, ajina bagwi huk ma khaio. Huk tei bolongni mwkhwtwng thakitwngno karwi bongni mungsa ajimung kwrwi. Aboni borok oro ma tongo. Khe o amchairogo tongwi tongphano haphangni phasingtwi borokno mungsa nangya, lama simi phano kaham khai rijak thung, amono borokni sanmung. Tei kisa kok khnakha, borokno lama swnamna hwnwi lama tanjakha, it bona hwnwi it tubujakha, phiya bo kwmai thangkha. Haphang amorokno twi tamo yaphrino nam jorano saimanai, phiya bo lukurokni swngmung, sanmung tei swngmung norokno chwng phunukna chaitokha, norok nai tongdi omo hai kheno chayaui chwng hukrogo thangwi norokno phunukna chaitongnai tongdi tini mwkhang. Nini mung tamo? Biswajit. Bo school pori? Bo school pori? Ha? Poriya. Ni kukunya bo. Ni dokora. Koijana nang joma? Khoro bwswk? Ni kwkwi khoro bwswk tong? Duita. Bini se tei kaisa chikon tongo ni kwkwi. Hwnkhe bini se okora tei kaisa tongo. Hade. Yagulo Waktuku kamini lukurok bai kok salaiwi, borokni jwngjalni kokrok khnawi, borokno news ni bagwi cover khaiwi kiphilwi tongo tabuk. Lama, iko bike. But chwng je lama phaimani ama aswk khe lama hamya, aswk khe ongkhorwi ma phai tolao. Tongmo baru. Phunukna sai tongnai nokno lama. Tiprasa rok tabuk bo hai jaga tongkho, amo belai no uanama singcha. Ang borokno kok ri kwlangkha. Next time chwng lukurok ani dol rok bai waisa swk phaiwi o kamio chubanai tei borokno je mansak help khainai hinwi. Omo khe chwai naitongwi belai khe hambai, bwskangni mangpili no phunuknai tongdi tini ni vlog o. Wa bus, ekdom wa markhe abus bung ro. Muya se mana muya. Bol wak soya na ta. Iyo naidi lamani halok bwswk hamya iko nadi. Omo hai khe mang ma kanai. Bagja to himwi se ma thanai. Lamani halok. Hani ulko phasi naidi lama. Aya. Aswk lengwi ma himkha. Lama hamyani bagwi o lama ya. O lama se. Tang irsolin sokpaikha. But lama aswk khe hamya. Mane bike bai kawi phaisi manya. Logi go tripod tisa kaisa. Leng suka lengna hinwi. Tabuk nono phunukna chai tongmung bai sokpaikha. Mikun chok khalna hinwi. I kwnai di mikun chok aswk bango. Chwng phaimani khe leri thangkha. Leri thangma bagwi kisa sal habwi thangkha na. Tei kisa swkang phainai na. Iko, iko, iko. Iko bo bisi kaham. Bili te kolok kolok khol mano. Khol de ta kolok kolok khaina bono bo. Nu yang kwbangma tongo. Hai, yang. Kumi phai tokha. Iko, tei kaisa hugo sokpai phiro kai gina di. Huk. Up. Iko me kema balo. Oya para mung tamo. Jamiling. Jamiling kamini huk. Naidi. Iko sukja kaphaikha. Oro si himkhai mecheng. Aya, aya, aya. Tabo hingkai. Iko hing sakai. Kar sigari. Salbung mai chajakya. Pura lengjak. Phiyaba hugo taktiya. Hugo hingke badro talogo phaikha hingke. Mukini chabaya. Iko bati ma asai tongkha ta chikon chikon. Jai hok, taklai bisio tamo hinai watwi kwrwini bagwi mai kaiba asai wng tongkha, lukurok jwngjal, huk khainairokni jwngjal achaijak. Amorokno news ni bisingtwi cover khaina bagwi uansugwino phaikha. Norok Koktwma Express tei maybe Bharat o nugwi mannai. Iko nok, aswk kok. Tei tong haro. Omba, o nok rok ba kirima sisa bole, landslide wngkha khe. Omo bejal bole. Hukno chini mukumu, hukno chini hukumu, siri siri simi chini Tiprasa rok huk khai phaimani. A huk bai kheto mai khaima o tamo pherlaimung tong hwnkhe, pherlaimung obono. A pherlaimung wngkha kheto mai kai kha hwnkhe mai simi se mannai. Phiyaba hugo mai kai kha hwnkhe Nini podre pod mai no karwi mwkhwtwng thakitwng mano. Thaisumu, chakumra, nini banta hindi, moso hindi, khakulu hindi. Mane mwkhwtwng tini Tiprasani chamung je mwkhwtwng tongmani, joto mwkhwtwng no hugo manthogo. Tei kaisa kaham amo wngkha, kheto mai khe khangkhe bithi berai mario mai hamna bagwi. Phiyaba hugo wngkha hwnkhe mungsa bithi berai nangya. Organic mai simiya nini podre pod nini mwkhwtwng thakitwng. Tamjani nangkha. Oro musuk da kabo. Nini podre pod mwkhwtwng thakitwng. Joto mwkhwtwng thakitwng organic. Naidi, busuk kusuk kaphaikha. Ei, ko tola nok. Top se yang kana nangkho saka, ei ko. Kwchar majra bachajak. Omo wngya phano 100-150 foot se ka wngmani kuchuk. Jai hok, hugo wngkha hwnkhe chini Tiprasani chamung mwkhwtwng rok. Tabuk actually omo huk ya tak tapang. Tapango muya manthogo. Tapangni muya naidi ko, Rahul khon. Rahul muya phaitong. Tapangni muya. Ya yang nasikdi, huk nali busuk toromo. Aswk toro huk. Mane, oro se mai kaiwi, mai achai riwi, mai rao. Bwswk khe kosto wngna huk. Naisi naithotok, naisi khwnathotok phano. Huk aswk khe, oi, oi. O ma. Yapri phele dong paikha. Huk aswk khe kosto. Amo jara huk khainai borok sai mannai. Tongdi, tini vlog o. Nongno phunuk chaitokma bai. Ekbar kuchuk saka phaijak tabuk. Tobo se kaikho. Yakung se kwlwi tong sani khai. Kuchuk ang kaimaya. Opo. Nadi. Nadi. Ih, kahasa. Iki yang tesa. Omo, omo, omo. Musi kiri sisa. Kwlwi si tong si yakung. Iko yang oro ko bai khe mai kaina nei. Omo ma. Omo, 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 nangja. Kwlai theke bang pura soi golo tola o. Iko amo garing tangwi tongo. Amo khe tei kharsa ni. Ha? Garing tang tongo. Hukni bagwi. Huk garing ni joto ni se kuchugo phaijak chwng. Nidi ang no. Ha? Kahro. Igani. Igani. Aswk amo bukung nangjak hala. Oro se bai khe mai khe kham se wano. Nobar bo sip sip. Agi rok huk da khai. Nge omai jora ba mai rok aswk thana lasa. De, emne khe, engkorok khe kai khe, tamo hwnwi thaichumu, thaichumu rok kai bikha. Agi rok khe borok khaisa mung ko, ho. Oro, oro tak. Oro taklai puila da. Tamswk mo, o parani mo. Jamilwngni huk naibaiwi yagulo kiphil laikha. Ih, nai Rahul himjak, bag thainwi. Bolongni mwkhwtwng tilaijak. Aro khamka sikam tongo, mwkhwtwng chok tongo, muya tongo, orai tongo. Hwnkhe hulairu tongo. Tamo bosok singno mamo? Gongga bosok tongo. Epra ani ang kaisa tamo nai gulachi bedak tukha, omo wngkha red colour. Red bai yellow. Aswk naithok kha, naithok jak kha. Ang gulachi buinaro nuk phano nugo. White colour. Amaro nugo ta kuphur rok. Kintu omo khai red bai yellow. Hwnkhe naithok jak tubui ma phaikha. Hwnkhe lama botok himlaite himlaite chwng khamkhe siyong khaklaio. Adamani rok, adamani rak thaka aboni se kholiya. Hwnkhe jai hok, tini salpungo hukrok nono phunu chaitokha. Nono je masa update rina chaitokha. Norok pura story omni coverage Maybe Bharat channel o naimannai. Norok thangwi subscribe khaidi. Ar nono tei kaisa kok ang sanai, amo wngkha Maybe Bharat tini Delhi ni kaisa media house. A channel o ang as a Tripura ni correspondent wngwi samung tangwi tongo. Maybe Bharat channel o Tiprasa related, mane all over India ni Adibasi related. Chini Tripura no karwi alka state o je ST hinjaknai rok joto borokni birmani kok, kahamni jorani kok, dukho kok rok phunugo cover khaio. Tripura ni correspondent hisabe ang samung tangwi tongma ba. Chini Tripura ha-o, chini Tiprasa rok birman manwi tongmani, chini Tiprasa rokni siri sitini hukumu mukumu, chini Tiprasa rokni kanmung chumung, chini Tiprasa ni siri sitini chamung, amorokno ang besirbak cover khai phunuk tongo. Norok Maybe Bharat o habwi kisa subscribe khaidi please. Ga thanai rogo bo ang kwbangma story Tripura ni kwbangma romdi, village council election wngya bai Tiprasa rok tamo birman manwi tong. Goria festival, Tiprasa rokni mailuma khuluma, hingkhe Tiprasa dal bidal chamung, amorokno ang stories rohorjak aro upload khaijak tongo, norok naimannai. Tabuk hukni bo norok Maybe Bharat channel o naimannai. Abono kwrwi ani je channel tongmani Koktwma Express, aro bo norok tinini program no kaham khe nugwi mannai. Norok please, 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 Maybe Bharat channel no bo khe subscribe khaidi aro comment rok khaidi. Tamo hwnkhe Delhi ni je channel owner rok borok bo comment rok khaijak nukha hwnkhe kha tongthoknai o Tripura ni subscriber rok tongo, Tripura ni viewers rok tongo, chini Tripura ni, chini Tiprasa rokni je birman, Tiprasa ni dosa rokno borok national level o cover khainai ni bagwi teibo borok kha bacha ono, tamo hwnkhe Tiprasa rok jodi no naiwi subscribe khaiwi like rwi thangkhe borok kha bachawi Tripura ni story rokno teibo cover khaiya hinwi kha kho. Aboni please norok no ang kha bai koio, Maybe Bharat channel o thangwi subscribe khaidi tei swkangni program rok please naidi. Omo kheno tinini vlog o norok tongma bai belai kheno hambai. But nogo thangwi tamo tamo mugwi tongkha, kisa nokno phunukna chai tongnai. Salpung tini mai masa kho. Aswk lengkha twi botol khai twi phaijak chwng. Twi simi nungwi tongkha. Nogo sip sip. Nogo thangwi nokno je manani amuk rok collection phunukgana. Naithok hambai subscribe khaidi. Dugan, dugan, dugan. Ani hugo thangkhe dugan o. Mikhumu, buphang mikhumu selai, buphang mikhumu. Aro je khampi sini khampi tongkha, borok chabrok. Omo bai mikhumu bai chanai, omo khe lebu. Lebu bai tongkha. Omo khe mikhumu chok. Omo jodi chwng bazar phalna hwnkha, 20 taka motha khai. Tinta, charta, pasta rok khaimano 100 taka khe. Chok. Omo khumri bai bukni. Wade khe ni aswk ya kho, je mo kisa khumri tongkha. Omo khe orai belai. Hingke muya, hapang muya. Omo lai twi phiya, na buwa bai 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 bai. Simo ro, panga tong aro, omo gangla belai. Omo khe goma bus. Oi, tong sika mo Rahul? Abono. Goma bus tong mo? Goma bus. Ai, goma bus. Goma bus lai ro. Koi paka? Ek, dui, tin, char, panch, choi, sat, aat, noi, 10. Tamo. Khundru poi. Bithi. Sa rogo, rogo dibo. Tang hai chabon ta. Bui chondon buphang. Ma. Bui chondon buphang. Yaphang kaio. Na kaina bui tung ta. Ni ko khundru poi. Ne khaja ye ko. Gangke hukni tini news khaikhe tei vlog khaikhe aji khaikhe mata. Hambai, paithak jora tongma bagwi. Haino haino bai tei kisa vlog malai phinai. Omo khe kwrwng tongdi, support khaidi, subscribe khaidi. Tei o mwkhwtwng rok bisingo no bo mwkhwtwng no hamjak, bo bono bisi thokjak. Tei bo mwkhwtwng no bahai khe chakha khe norok bisi thokjak, abo kisa comment box o swidi, ang no haikhe no chawi norok bo vlog o share khainai. Jotono hor kaham, kaham tei sinai.